Herkese merhabalar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Kuru öksürüğe ne iyi gelir, bitkisel yöntemleri nelerdir? Öksürüğe iyi gelen yöntemler arasında ilk sırada kesinlikle gün içerisinde bol sıvı tüketmek geliyor. Kuru öksürük tedavisi için öncelikle, öksürüğe sebep olan faktörlere yönelik yaşam düzeninde değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Örneğin öksürüğün sebebi sık sigara tüketmek ve sigara dumanına maruz kalmak ise doktor tarafından sigaradan ve sigara dumanından uzak durulması önerilir. Öksürüğe son veren evde doğal ve bitkisel yöntemler şunlardır. 2. Bal, kuru öksürüğü kesmek için ılık sütün içerisine bir miktar ilave edeceğiniz balı gün içerisinde birkaç kez içebilirsiniz. 2. Zerdeçal, bir çay kaşığı zerdeçal tozunu kaynar suyun içerisine atabilir, bu karışımı günde 3 kez içerek kuru öksürük problemine son verebilirsiniz. Bununla birlikte dilerseniz hem boğazınızı yumuşatması hem de bağışıklığınızı güçlendirmesi amacıyla karışımın içerisine bal ilave edebilirsiniz. 3. Sarımsak, 5 diş sarımsağı 2 su bardağı sütün içerisinde 5 dakika boyunca kaynatın. Süzdükten sonra içerisine 1 çorba kaşığı bal ilave edin. Günde 3 kez bir kahve fincanı içerisinde tüketerek kuru öksürük problemine son verebilirsiniz. 4. Portakal çayı, C vitamini açısından oldukça zengin bir içeriğe sahip olması, portakalı pek çok hastalığın evde doğal tedavisi sürecinde önemli bir meyve haline getiriyor. Kuru öksürük problemini gidermek için de Yasemin çiçekli portakal çayı tüketebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.